Kitab Keluaran menyingkapkan Tuhan yang penuh kasih yang membebaskan umatnya bangsa Israel dari Mesir secara ajaib, memimpin mereka ke kebebasan dan membina hubungan perjanjian dengan mereka. Kisah dalam Keluaran ini menggambarkan kesetiaan dan rahmat Tuhan yang menjadi pelajaran rohani yang penting untuk kita masa ini. Saudara, pelajaran mingguan akan membantu kita memahami maksud dan perjalanan rohani umat Tuhan. Halo, selamat kita bertemu kembali di channel Wahyu Pengharapan melalui segmen ringkasan pelajaran Alkitab. Dan melalui video kali ini berupa perkongsian bagi pelajaran yang pertama untuk suku tahun ini yang berjudul Penindasan, Latar Belakang, dan Kelahiran Musa. Satu tema menarik dari permulaan kisah yang menjadi kajian kita, kisah Keluaran yang menjadi kajian kita pada sepanjang suku tahun ini. Mari kita mulakan dengan membaca ayat hafalan kita yang dipetik dari Keluaran 2 ayat 23 hingga 25, satu petikan yang agak panjang yang berbunyi. Tempo masa yang panjang itu menyaksikan kemangkatan Raja Mesir. Orang Israel masih berkeluh kesah karena diperhambakan sedemikian teruk. Maka berseru-serulah mereka hingga doa dan teriakan mereka mengenai perhambaan itu sampai ke hadirat Tuhan. Tuhan mendengar keluhan mereka dan mengingati perjanjiannya dengan Abraham, Ishak, dan Yakub. Tuhan melihat betapa Israel menanggung segala penganiayaan itu dan Dia tahu akan keadaan mereka. Kitab Keluaran menggambarkan penderitaan orang yang tertindas dan memberikan harapan kepada mereka yang merasa ditinggalkan dan diperhambakan. Ia menunjukkan bagaimana Tuhan campur tangan membela umatnya yang menderita, mendengar seruan mereka, dan bertindak membebaskan mereka. Kisah ini relevan untuk semua karena ia mencerminkan perjuangan hidup nyata dan ketidakadilan yang dihadapi manusia. Tuhan sendiri mengambil inisiatif untuk membebaskan mereka yang percaya kepadanya. Kitab ini harus dipelajari karena ia memperlihatkan penebusan, pembebasan, dan keselamatan akhir melalui iman dalam Kristus Yesus yang telah menyediakan jalan keluar bagi kita semua. Topik pertama pada minggu ini ialah umat Tuhan di Mesir. Keluaran 1 ayat 1 kita baca, para anak Israel yaitu Yakub yang datang bersama-sama bapa mereka ke Mesir, masing-masing dengan seisi keluarganya ialah, akan disambungkan ayat ini nanti. Kitab kedua Musa dikenali sebagai Exodus dalam bahasa Latin karena menggambarkan kisah keluarnya umat Israel dari Mesir. Namun dalam bahasa Ibrani ia dinamakan Shemot yang bermaksud nama-nama berdasarkan ayat pembuka dalam Keluaran 1 ayat 1 itu. Nama-nama ini merujuk kepada Yakub dan anak-anaknya yang pada asalnya hanya berjumlah 70 orang, tapi kemudian berkembang menjadi sebuah bangsa besar dengan kira-kira 600.000 orang lelaki atau pejuang semasa keluar dari Mesir. Yusuf anak Yakub pernah menjadi menteri kepada Firaun dari dinasti Hyksos yang bukan berketurunan Mesir. Namun apabila dinasti tersebut digulingkan, pemerintah baru yang tidak mengenal Yusuf mula menindas bangsa Israel. Walau bagaimanapun, kitab ini tidak berakhir dengan penderitaan tetapi dengan pembebasan yang mulia. Israel berdiri dalam kebebasan dan menyembah Tuhan di hadapan hadiratnya yang nyata. Maka terserlahlah message utama Keluaran. Tuhan Maha Kuasa dan dalam segala keadaan walau nampak mustahil sekalipun, Dia sanggup dan rela menyelamatkan umatnya. Topik seterusnya ialah yang pada Isnin dengan topik latar belakang sejarah. Dari Kejadian 15 ayat 13 kita baca. Kemudian Tuhan berfirman kepada Abram, ketahuilah sesuatu yang pasti bahwa keturunanmu akan menjadi pendatang di negeri orang dan akan diperhambakan serta ditindas selama 400 tahun. Tuhan telah berjanji untuk memberikan tanah Kanaan kepada Abraham.
Namun dia juga memberi amaran bahwa genap 400 tahun akan berlalu sebelum janji itu digenapi sepenuhnya. Musa dan Paulus kemudian menjelaskan bahwa tempo ini termasuk tambahan 30 tahun yang bermula sejak panggilan Allah kepada Abraham di Haran, menjadikan dua bahagian utama. 215 tahun dari panggilan Abraham di Haran hingga ke ketibaan Yakub di Mesir, dan 215 tahun lagi dari ketibaan Yakub di Mesir hingga kepada peristiwa Keluaran. Ketibaan Yakub di Mesir sendiri itu adalah suatu kisah ajaib melalui pengkhianatan abang-abangnya. Yusuf yang hampir dibunuh akhirnya menjadi Perdana Menteri di Mesir dan digunakan Tuhan untuk menyelamatkan keluarganya. Walaupun tarikh yang tepat tidak diketahui, namun catatan sejarah memberikan gambaran yang mencukupi untuk dihubungkan dengan konteks zaman yang dikenali. Menurut 1 Raja-Raja 6 ayat 1, peristiwa Keluaran berlaku 480 tahun sebelum tahun kedua pemerintahan Salomo, yaitu sekitar tahun 1445 sebelum Masehi. Jika dikira secara inklusif atau sekitar 1450 tahun sebelum Masehi jika mengambil kira kematian Firaun. Berdasarkan maklumat ini, beberapa peristiwa penting dalam kehidupan Musa dapat dikenal pasti dalam rangka sejarah keselamatan yang telah diatur Tuhan dengan penuh bijaksana. Topik seterusnya ialah para bidan bangsa Ibrani. Dari Keluaran 1 ayat 21 kita baca, selain itu, karena para bidan itu takut kepada Allah, dia memberkati mereka dengan kaum keluarga mereka sendiri. Pada zaman pemerintahan dinasti ke-18, sikap permusuhan terhadap orang asing semakin memuncak dan bangsa Israel semakin ramai mula dianggap sebagai ancaman yang berpotensi memberontak melawan kerajaan Firaun. Maka penindasan secara beransur-ansur pun mula dilakukan. Mereka dilantik pengawas untuk memaksa bangsa Israel membina kota perbendaharaan, kemudian mereka dijadikan buruh kasar dengan beban kerja yang semakin berat, diikuti perintah membunuh bayi lelaki yang baru lahir melalui para bidan, dan akhirnya perintah langsung kepada seluruh rakyat agar semua bayi lelaki Ibrani dilemparkan ke sungai Nil. Di tengah-tengah penderitaan ini, kesetiaan dua bidan, Sifrah dan Puah, bersinar terang karena mereka takut akan Tuhan dan tidak menurut perintah Firaun. Menariknya, nama Firaun tidak disebut, tetapi nama para bidan itu dicatat untuk selama-lamanya sebagai lambang keberanian dan kesetiaan Tuhan. Tuhan memberkati mereka atas tindakan mereka yang setia seperti yang direkodkan demi pengejaran untuk kita hari ini. Pada Rabu kita mengkaji topik Musa dilahirkan. Dalam Keluaran 2 ayat 2 mengatakan, perempuan itu kemudian mengandung lalu melahirkan seorang anak lelaki. Apabila dia melihat betapa elok dan sehatnya bayi itu, dia menyembunyikannya selama 3 bulan. Perkataan elok saja tidak memadai untuk menggambarkan anak lelaki Yokheben. Karena istilah Ibrani Tob yang digunakan bermaksud baik, indah, sempurna, adalah istilah yang sama yang digunakan Tuhan untuk menyatakan kesempurnaan ciptaannya pada Minggu Penciptaan. Tuhan telah menetapkan rancangan istimewa bagi bayi ini dan melalui keberanian seorang ibu, kepekaan hati seorang gadis muda, serta kebijaksanaan seorang anak kecil, bayi itu terselamat daripada kematian yang pasti. Walaupun nama yang diberikan oleh ibu bapanya tidak dicatat, kita mengetahui nama yang diberikan oleh putri Firaun, ibu angkatnya ialah Hipomosis, yang bermaksud anak dewa Nil. Namun bayi itu hanya dikenali sebagai Moses atau kemudiannya Moses atau Musa yang berarti anak. Dalam waktu singkat yang diberi untuk menyusuhkannya, ibu kandung Musa memanfaatkannya sebaik mungkin untuk menanamkan nilai-nilai rohani dan membimbing anak ini menjadi hamba Tuhan yang sejati. Disinilah terserlah betapa besar dan pentingnya peranan seorang ibu
dalam membentuk iman dan karakter anak-anak mereka sejak awal kehidupan. Topik terakhir yang kita kaji ialah perubahan rancangan. Ayat kita baca, Firaun yang terdengar hal itu pun berikhtiar untuk membunuh Musa. Namun Musa sempat melarikan diri daripada Firaun dan tiba di tanah Midian. Keluaran 2 ayat 15. Tidak banyak yang direkodkan tentang zaman muda Musa. Tetapi sebagai calon pewaris takhta Mesir, pena inspirasi memberitahu kita bahwa sudah tentu dia menerima pendidikan yang tinggi termasuk latihan dalam bidang ketenteraan dan politik. Menjelang usia 40 tahun, ketika Tutmos kedua diisytiharkan sebagai Firaun hasil perebutan kuasa politik, Musa merasakan masanya telah tiba untuk membebaskan bangsanya Israel. Namun langkah pertamanya yang terburu-buru, yaitu membunuh seorang warga Mesir, merupakan satu kesilapan besar, dan yang lebih mengecewakan ialah bangsanya sendiri tidak mengiktirafnya sebagai penyelamat mereka. Dalam sekelip mata, Musa berubah daripada seorang putra istana kepada seorang pelarian yang menggembalakan kambing di padang gurun. Namun demikian, kesilapan itu tidak menghentikan rancangan Tuhan. Sebaliknya, Tuhan tetap mempercayai Musa dan mempersiapkan dia melalui pengalaman sunyi dan rendah hati untuk satu misi yang jauh lebih besar. Saudara, sebagai kesimpulan, Tuhan berkuasa dan setia membebaskan umatnya. Tuhan dalam kitab Keluaran digambarkan sebagai penuh kasih, setia, dan berkuasa. Dia membebaskan bangsa Israel dari perhambaan Mesir secara mukjizat dan memimpin mereka menuju kebebasan dan ingin membina hubungan perjanjian yang kekal bersama umatnya. Kedua, kehidupan Musa menunjukkan iman, pengorbanan, dan panggilan ilahi. Musa dipelihara sejak kecil melalui campur tangan ilahi, dididik sebagai bangsawan Mesir, tetapi memilih untuk bersama umat Tuhan. Walaupun melakukan kesilapan awal, dia tidak ditolak oleh Tuhan, malah dipersiapkan untuk menjadi pembebas Israel. Iman Musa mendorongnya menolak kemewahan demi taat kepada panggilan Tuhan. Dan yang ketiga, sejarah Mesir menyokong kronologi Alkitabiah Keluaran. Peristiwa Keluaran dapat diletakkan sekitar tahun 1450 sebelum Masehi berdasarkan petunjuk dalam 1 Raja-Raja 6 ayat 1 dan sejarah turutan Firaun Mesir bermula dari zaman Yusuf hingga ke masa Musa. Penindasan terhadap Israel berlaku secara berperingkat, berakhir dengan tindakan kekerasan terhadap anak-anak lelaki Ibrani. Semua ini membentuk latar belakang sejarah dan teologi kitab tersebut. Sekian ringkasan pelajaran Alkitab untuk kajian minggu ini. Saya harap Anda telah mendapati maklumat yang dikongsikan melalui video ini sangat berinformatif dan membantu. Pastikan Anda tekan like dan share video ini serta subscribe pada channel ini dan tekan lonceng notification agar Anda tidak terlepas menonton video yang akan dimuatkan nanti. Dan jika Anda ada pertanyaan atau ada pandangan, ada komen yang ingin dikongsikan, sila luangkan masa untuk meninggalkan komen di bagian komen di bawah ini atau hantar ke nomor yang tertera. Dan saudara, sila terus menonton di video yang dicadangkan ini. Terima kasih karena menonton dan jumpa lagi di video akan datang. Tuhan memberkati Anda.